Нилъ рачула тӀарикъаталъул устарзабацин чи вукӀине жив Аллагьасул пишаялъулъ фаналъулевлъун, кинабго жо жинда Аллагьасдасан бихьулевлъун. Нилъ гӀадин гуроха, фуланав хӀаким ккана, цинги досухъ балагьун чӀана, фуланав ккана, дувехун ккана, фуланав цинги хресалда вугесаб гьабуна, ас гьабураб бихьана, дос гьабураб, гъос гьабураб бихьана, асбабазул лагълъуде лъугьана, мусаббибул асбаб Аллагьасдасан нилъ гъафуллъана. Гьелъ нилъеца бицулеб жо кидаго букӀула, Аллагьасдасан гъафуллъун. Фуланав чиха квешав чи, фуланав дов атеист, фуланав мекъи идеология, фуланав, фуланав, фуланав абун, нилъедаги лъалеб гьечӀо хӀакъикъаталда довги, дов цуявги, жиги-жуги гӀифрит, илбис, шайтӀан, кинабго Аллагьасул махлукъат букӀи, хӀакъикъаталда Аллагьасул махлукъат букӀи, Аллагьасул дуниялалъул рукъу бугеб низамалда рекъун жал хьвадулел. Гьелъ нилъ лъугьула асбабазухъ балагьизе мусаббибул асбаб кӀучун. Нилъеда мусаббибул асбаб нилъеда лъалев вукӀарани, вахӀщи мунагь деб буго нилъехъа ккараб, нилъеда гӀаде фуланаб тӀамизе. Ле, щибдай буго, киндай буго абун, гьелъ ал-Имаму Малик Мадинаялдаса къватӀиве жив лъутулаанила зуб гъугъадулев жинда бихьидал, цущинаб жиндихъа ккараб мунагь-хатӀаялъ балагь рещтӀул Мадинаялъул агьлу жив сабаблъун гьалаг гьавизе гурин абун. Ва нилъеда лъазе ккола цо цинги устар ватарабги гӀоларевлъи, тӀарикъат батарабги гӀоларевлъи, тӀарикъат устар абун каранда звездочкаги чӀван мурид хьвадизе кколаревлъиги. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъодулеб бу, цинги жиндир гӀуюбал лъаялъул цинги даражаби ва гьел лъалеб куц баян гьабулаго, тӀуцебесеб бугила жиндида тӀарикъаталъул устар вати хӀакъикъияб, 1000 суна жинца хъодулеб бу цебе, ва гьува гӀазизул вужуд, гьеб бугила батизе къанагӀатаб жо. Батизе къанагӀатаб жо. ИтхӀафалда баян гьабулеб щейила хъвараб батизе къанагӀатаб жо. Щайгурелъидал, устар ватанани ихлас бугев мурид ватуларуго вукӀун, гьиммат кӀвар бугев, мурид ватанани гьиммат кӀвар бугев устар ватуларуго вукӀун. Гьеб хъодулев ИтхӀафалда жаниб, гьелъ нилъеда лъазе ккола цо жо букӀараб гӀоларо, нилъеца гъолдасан пайдаги бусиз. Нилъ Аллагьас бусурбабилъун ратуну, нилъеца щиб бусурбабилъун ратун абун бусурбабаз бусулев вугеб пайда жакъасеб къуялъ? Щиб нилъеца гӀадамазул хьул ккезабулев вугеб исламияб диналде? Кинаб нилъер вугеб, цинги нилъеца гьабулеб мугӀамала хьвади жалго бусурбаба цоцазда гьуркьубги ва бусурбаби гурезда гьуркьубги? Ругищ нилъ хӀакъикъаталда цогидазул гӀишкъу кколелъун нилъедехун гьечӀищ нилъ? Гьеб нилъеца цӀехезе кколеб жо нилъ чӀухӀизе лъугьинчӀого, тӀарикъаталдалъун чӀухӀдаризе лъугьана, устарзабаздалъун чӀухӀдаризе лъугьана, жиги-жуги устарзабазда гьуркьур цинги устарзабазда гьуркьуги чӀухӀдаризе лъугьана, нилъеда лъала гьелъ нилъ Аллагь лъаялде рачуларелъи, нилъ рукӀулелъи авалалда тӀукӀа чӀечӀого, мугӀалимусани цӀалулеб, мугӀалимусани цӀалулеб, мугӀалимусани цӀалулеб, кида щваниги цо мадрасаялда цӀехолеб буго, щибха дуца цӀалулеб жо, мугӀалимусани? Щибха дуца цӀалулеб жо, мугӀалимусани? Гьелъ нилъ рукӀине ккола нилъеца нилъее кьураб жоялдасан пайда бусулелъун бицун чӀечӀо. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб хъвалеб ккола хасго Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул шурухӀазда: «ФалматӀалибу арбагӀатун», ункъго бугила инсанасдасан тӀалаб гьабулеб жо. Ишракъул къалб, ракӀ гвангъи, Аллагь балагьулеб бакӀ гьеб букӀиналъ, рекӀеда бараб бу цогидабщинаб жоги, цогидал латӀаифалги. Гьел ХӀасан устарас хъвадулеб бу, къуддиса сирруяс, рабитӀа камилго бугунани, тӀад балебщинаб жоги камилаб букӀулила. Гьединго хъвалев ХӀасан устарас мактубаталда жаниб Дагъистаналъул агьлуялъе рекӀел зикру гӀоларищила, хӀакъикъаталда камилго нилъеца гьабунани, ишракъул къалб, ракӀ нилъеца гвангъизаби велъи, нилъеца условиябиги гӀуцӀи, ва рахӀилу илал хӀадра, Аллагьасдехун жинца хӀадраталде жив и, ай Аллагьасдехун хӀадраталде и щибилан абунани, нилъеда лъазе ккола хӀузур абулеб жо, гьеб букӀи хӀузурул гӀабд бил хӀакъ, лагъас Аллагьасдехун жинца хӀузур цӀуни. Халкъалдасан магӀнавияб куца жив рикӀкӀалъун хадув, цинги гьеб ккола хӀузур. Ва хадуб хъвадула ва духулугьа, жив гьеб хӀадраталде лъугьи, ай даимго жив Аллагьгун хӀузуралда вукӀулеб хӀалалъулъе лъугьи. Хадуб цинги вал итӀилав гӀала асраригьа, жив цинги гьеб хӀадраталъул асраразде лъугьиги. Мисалалъе бусани, чияс тӀуцебе ханасухъе вугониги рацӀцӀалъи гьабизе ккола. Ханасухъе жив араб замане жив ханасул цинги общий, цинги къукъаялде жаниве ине ккола. Жаниве ун хадув жинда рагӀула ханасул цинги асрарал, балъголъалаби, ва гьебго жо ккола чи магӀнавияб куцалъ Аллагьасул рахъалде цинги ха улагоги, хӀакъикъаталда гьаб чияв махлукъаталда, гьаб чияв Халикъасда хурхараб жиб бугониги. Цинги бичӀчӀиялъе бачулеб мисал буго нилъеца гьеб, кӀиялда гуркьуб цинги батӀалъи бугониги, гьаб махлукъаталда гьаб Халикъасда хурхараб букӀиналъ. Гьелъ абулеб буго, цуяб цуялда барабги бугила ракӀ гвангъи, ракӀ гвангъун гурого чи Аллагьасде уларила. Аллагьасде араб махалъила чи Аллагьасул хӀадраталде лъугьунила хадув, хадув лъугьун гурони гъосдаха асрарал лъаларила. Гьеб бу тӀалаб гьабулеб жо. Ва гьединанго маванигӀал, чи нахъ чӀвадулеб жоги ункъо бугила. БатӀа-батӀиял кавнуялъул суратал рекӀеда цинги печат гьаби. Хасго телевизоралъул суратал, къварагӀлечӀеб суратал. Имаму ШагӀранияс Анвару Къусияталда хъвалеб буго, цо берцинаб сурат бихьидалила чи, хасго мурид, ай гьелъила инсанасул, муридасул ракӀ буртлъулин абун. Ва такаббулу бишагьават, шагьватаздалъун гудрал рай, гьелъги Аллагьасде чи виччаларила. Ва гӀадаму татгьири мин жанабати гъафалати, гъафуллъиялдасан чияс вацӀцӀалъизе хӀаракат бахъунгутӀи, гьелъги Аллагьасде виччадуларила. Ва тарку тавба, тавба гьаби те, тавбу гьабунгутӀиялъги Аллагьасде виччаларила, ще магӀнавиялги цинги чуруклъалаби рукӀулеллъидал, дол чуруклъалаби тӀаса ине ккани тавба гьабизе ккеларищ? Гьелъ гӀадамал жакъасеб къуялъ лъугьун вуго хӀакъикъаталда тӀухьдул ругел, мактабаби ругел, ресал ругел, амма Аллагь жин жодое магӀнавиял жал кьоларищейин абунани, имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб хӀакълъун, ва ла тусадафу жавагьирул хӀикам, хӀикматазул жавгьарал жал ратуларила фи къулубин, ракӀазулъ, гьия мазабилу шагьават. Гьел ракӀал ругел шагьватазул, лаззатазул мусур бакӀарулеб бакӀлъун. Ва малагӀибу шаятӀин, ва гьединанго щетӀаби расандулеб бакӀлъунги, бал ла ятазаккару илла улул албаб. Улул албаб, гӀакълуялъул бетӀергьабазда гурони гьеб лъаларила. Ва лизалика къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Лавла анна шаятӀина яхӀумуна гӀала къулуби бани Адама». ЩетӀаби сорун гурел анани шагьватал гьуркьур ккун, гӀадамал лъимадул рекӀеда сорухъ, ланазару ила малакути сама. Гьел гӀадамал лъимал рукӀизе рукӀанил гьаб кӀиябго бералъ балагьулел гӀадинан, рекӀел магӀнавиял бераз жал малакуталде, цугидаб гӀаламалде жал балагьулеллъунин абун. Гьелъ чиясе рес гьечӀо хӀуб-рукьи букӀичӀого. ХӀуб-рукьиги гьечӀо чиясе, дицаха ният гьабураб фулани гӀадан юкьизейин абун щулеб жулъун, яги дицаха ният гьабураб цо таблетка гьекъезе цо рукьул абун щулеб жулъунги, рукьи бу Аллагьас кьун щулеб жо. Гьеб щвезе кканани чи хӀелизе ккула, гьединанго чи гьардезе ккула, нилъеда вихьулев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъару ХӀираалде улан, 40-40 къуябаз жив гьунучӀулан Аллагьасе гӀибадат гьабун, халкъалъул ахӀи-хӀуралдасанги гӀадамазул жува-хъваялдасанги жив ватӀалъун, жинца тафаккур-фикру гьабиз. Фикруги зикруги, гьеб кӀиябго жо ккула инсанасул рекӀелъ хӀакъикъаталда рукьи кӀанцӀизабулеб жо. Фикру Аллагьас нилъее кьулел нигӀматазул фикру гьабун, кин дун Аллагьас хьихьун вугев, кин дие Аллагьас канлъи кьун бугеб, кин дие Аллагьас хӀетӀе-квер кьун бугеб, кин дие Аллагьас ризкъи кьулеб бугеб. Ал-инсану гӀабидул ихсан, инсан вугила жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясул лагъ, абула: «БетӀанла, дуца дие кьулебщинаб жоялъухъ балагьиха, БетӀанла. Дуца дун хьихьун вугеб куцалъухъ балагьиха, БетӀанла. Дуца дие кьун бугеб сахлъиялъухъ балагьиха, БетӀанла». Гьелъ абуланила бахълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица: «Нуж больницайила айила, нужеца Аллагьасе шукру-рецц гьабизе, нуж Аллагьас тун вугеб куцги нужеда бихьизе, дура ругел унтарал рихьиялдалъунин», – абун. Гьединанго зикруги жинца даимго рехсе, Аллагь жинца рехсе, жив вукӀине плюс-минус данделъун чирахъ рекӀулев киниги жиндир рекӀелъ, магӀнавияб Аллагьасдехун рукьи рекӀиялъе, гьединго аварагасдехун бугеб рукьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун бугеб рукьи рекӀиялъе сабаблъун букӀине, гьеб нилъее къварагӀараб жакъа нилъ ругеб бакӀалдасанги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ рукӀине нилъеца битӀараб куцалъ, цинги нилъее бугеб малъа-хъвай нилъеца хӀалтӀизабулевлъун.